Orashon ku ta agradá Dios. Ounke bistí ku pretekstonan piedoso, hopi orashon ta guiá pa motibunan dudoso. Nos por hasi orashon pa spar bida di un hende pasobra nos no gusta biba nos so. Nos por hasi orashon pa éksito den Dios su obra pasobra nos tin un parti importante den dje. Nos por hasi orashon pa un persona kombertí pasobra e ora ei nos bida lo ta mas fásil. Hopi biaha nos orashon ta sentrá mas tantu riba loke ku nos ke en bes di loke ku Dios ke. Orashon ku ta agradabel na Dios tin un enfoke diferente. Den Lukas diesinku shete ta bisa, Mi ta bisa boso ku asina tambe lo tin hopi goso den shelu pa un pekador ku repentí ku pa 99 hende hustu ku no tin mester di repentimientu. Dikon pa nos orashonnan ta importante pa nos ta den Hesus i ku su Palabra ta den nos? Ki otro enfoke nos orashonnan lo tin si nos no ta den Hesus? Buska Dios promé i goso di su kompañerismo ta mas importante ku kualkier otro kos ku e por a duna nos. Si Dios ta na promé lugá den nos bida, nos lo ke hasi loke ku e kier. Su pensamentunan ta moldia nos deseonan, asina ku Dios ta e sentro di nos orashon. Nos lo kuminsá hasi orashon for di su perspektiva. Nos lo kuminsá wak henter nos bida atraves di su wowonan. E perspektiva aki lo ta enrikesé nos orashon. Dios ta profundamente interesá den nos. E ta anhelá pa ta parti di tur aspekto di nos bida, nos preokupashonnan, nos miedunan, nos anhelonan, nos speransanan, nos deseonan, nos éksitonan, nos gosonan, nos fayonan, tur kos. Nos por papia kuné over di e kosnan aki manera ku un bon amigu i nos ta wak esaki atraves di su wowonan. Orashon no ta kambia Dios, orashon ta kambia nos, pasobra nos ta wòrdu tresé den e presensia di Dios ku ta kambia bida. Orashon ta habrimentu di e kurason na Dios manera na un amigu. No ku ta nesesario pa laga Dios sa kiko nos ta, pero pa por kapasitá nos pa risibié. Palabra di Ellen G. White, Step to Christ den página 93. Ki un sita asina importante! E ta kapta asina tantu di e realidat di kiko orashon ta hasi ku nos i pa nos. Orashon so ta hasi nos resipientenan di e grasia, e poder i e presensia di Dios den nos bida. Ken, te na sierto punto, no a eksperensiá e realidat kon orashon por hala nos mas serka di Dios? Pensa over di bo bida di orashon, ke men, e loke pa kua bo ta hasi orashon, ki ora bo ta hasi orashon, e motibu pa kua bo ta hasi orashon, etsetera. Kiko e ta bisa bo enkuanto di bo propio situashon spiritual i bo propio relashon ku Dios? Kua ta e kambio ku kisas bo tin ku hasi?